čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei jih pul ah msĕ si hla pŏk kơ đŏ Dak Lak ñu čih. Msĕ snei, jing hla pŏk anăn jing công an an ninh tỉnh Dak Lak. Ñu lač msĕ si kơ wa Ralan Ngôl nao kiă êmô, thâo mă bruă kiă kbao, kiă êmô, kiă bê, kiă ŭn, kiă mnŭ. Snăn čiăng ngă tổng thống. Snăn găp djuê jih pul. Mrô sa, anăn jing wa Ralan Ngôl. Bi mrô dua, msĕ si Y San Rô, ñu lač jing msĕ si čiăng ngă phó tổng thống, jing phó msĕ si wa Mčăm. Leh mnuih tal tlâo, snăn ñu lač Y Pher H'Druê, jing čiăng ngă tỉnh trưởng kơ jih phung tlâo anăn, msĕ snăn, jing hla pŏk an ninh tỉnh Dak Lak kơ đŏ Dak Lak. Ñu mưč mač, ñu lač phung hmei amâo thâo hră ôh, msĕ si wa Ralan Ngôl čiăng ngă tổng thống. Leh msĕ si Y San, ăt msĕ mơh, amâo thâo hră ôh. Nghiện game, leh anăn sang hră amâo hriăm ôh. Jing msĕ si ñu lač hŏng klei mluk mgu, ƀiădah čiăng ngă phó tổng thống. Leh anăn Y Pher H'Druê ăt msĕ mơh. Snăn kơ jih klei anăn, ơ găp djuê jih pul, snăn cộng sản ñu mưč mač drei. Cộng sản ñu amâo mâo dŏ thâo ôh kơ jih klei anăn. Tơdah si ngă drei ƀuh, ñu lač jih klei anăn. Msĕ si wa Ralan Ngôl jing hrua msĕ si aê khua Y Kơ Ksơr. Ñu lač snăn. Snăn jih klei anăn. Ơ cộng sản Việt Nam, kâo wĭt lač kơ klei blŭ ih anăn. Msĕ si ih mưč mač hmei, ih lač sa čô mnuih kiă êmô čiăng ngă tổng thống. Snăn klei anăn, tơdah ih đăo kơ Aê Diê, tơdah ih jing dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê ih thâo yơh, ơ cộng sản Việt Nam. Si ngă Aê Diê ñu lač, hmei mă diih phung mluk pioh bi hêñ phung knhâo. Hmei mă diih phung ƀun ƀin pioh bi hêñ phung mdrŏng, ih thâo mơ̆? Snăn klei Aê Diê blŭ, jing ñu ƀơ̆ng hĭn kơ đao gưm dua nah mta. Klei Aê Diê blŭ, jing ñu myang. Ñu ƀơ̆ng hĭn kơ đao gưm dua nah mta, ñu kah mbha plah wah, jing klang hŏng kđeh, ñu mŭt kma băm thịt lu. Msĕ snăn, ih dlăng kơ wa Ralan Ngôl ih mưč, ih lač ñu amâo thâo hră kiă êmô. Ƀiădah si ngă ih ƀuh hlăm ñu, kiă êmô ñu dưi nao mŭt Nhà Trắng, kiă êmô ñu dưi nao čar Mi. Bi ih ơ cộng sản Việt Nam, ih kiă êmô ih dưi nao mŭt mơh Nhà Trắng hŏng Quốc hội Mỹ, leh anăn msĕ si arăng bi kƀĭn prŏng hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo toàn cầu, dŏ Nhà Trắng ih dưi nao mŭt mơh, amâo mâo ôh. Snăn jing klei blŭ Aê Diê ñu myang. Boh blŭ Aê Diê ñu myang. Si klei Aê Diê blŭ ñu amâo srăng êgao tuč ôh. Lăn ala, ñu srăng êgao tuč. Boh blŭ Aê Diê amâo êgao tuč ôh. Snăn jing klei myang Aê Diê. Ñu dôk hlăm grăp čô phung hmei. Leh ñu dôk hlăm djuê ana hmei kyua hmei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn cộng sản Việt Nam ah. Snăn wa Ralan Ngôl ih lač gơ̆ amâo hriăm hră ƀiădah ñu amâo hriăm hră si ñu dưi thâo čih báo cáo. Ñu mơĭt kơ kbŭt čar gŭm, ñu mluk si ñu dưi thâo djăp mta hră knhâo dŏ bruă ih ngă ñu công bố ñu čih klei Mi, ñu čih klei Yuăn, ñu čih klei Prăng. Snăn jih klei anăn amâo djŏ ôh. Ñu hriăm hră ñu thâo snăn arăng brei ñu nao mŭt ti Nhà Trắng, arăng brei ñu hưn jih, cung cấp jih ya bruă ih dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng, phung Jrai, Mnông, Êđê, Mnhar, snăn cộng sản Việt Nam. Wa Ralan Ngôl jing sa čô mnuih thâo. Amâo djŏ sa čô mnuih mluk ôh. Kâo brei ih thâo. Msĕ si Y Kơ Ksơr. Ăt msĕ mơh. Ih lač kơ ñu, amâo mâo hriăm hră ôh, hriăm lớp 2. Čiăng ngă tổng thống. Ƀiădah amâo mâo. Aê khua Y Kơ Ksơr ñu hriăm dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng. Hŏng aê khua Y Bham Êñuôl. Aê khua Y Bham Êñuôl bi anăn kơ ñu jing anak rông. Kâo brei ih thâo ơ cộng sản Việt Nam. Snăn aê khua Y Bham Êñuôl mă msĕ si klei dưi mơ̆ng Sihanouk, brei tạo điều kiện, brei anak rông nao hriăm ti Washington, ti Hoa Kỳ. Snăn jing Y Kơ Ksơr jing Đại học An ninh Nội địa nước Mỹ. Snăn kâo brei ih thâo, ơ cộng sản Việt Nam. Amâo mâo mluk ôh phung hmei. Ih gơ̆ lač mluk, ih gơ̆ tui bi mdjiê hmei. Tơdah ih hmei knhâo ih bi mdjiê, msĕ si Y Muan Êñuôl, msĕ si Y Ngông Niê Kdăm. Ih bi mdjiê jih phung djuê ana hmei. Msĕ si bác sĩ Khẽ, khóa 2 trường Đại học Tây Nguyên. Ñu hriăm khóa 2, tức là năm 77, arăng thành lập trường năm 78, là khóa 2. Khóa 1, khóa 2, ih mdjiê čoh Jung Kuk, ih brei srư čoh. Snăn ih ngă leh pioh ih mưč, pioh ih mjuă hmei amâo dưi ôh. Snăn kâo čiăng yăl dliê jing kơ klei ih mưč msĕ si aê Rahlan Ngôl. Msĕ si wa anăn, wa amâo mluk ôh. Diih cộng sản gơ̆ mluk. Diih ngă kơ hmei mluk, tơdah hmei knhâo ih bi mdjiê. Tơdah hmei thâo ih bi rai. Ih čiăng hmei amâo mâo phŭn êdŭk. Ih čiăng hmei amâo thâo bĭt anôk nao hưn. Ih čiăng dập tắt jih wăt klei đăo hmei, wăt lăn ala êa djuh hmei ih plah mă. Snăn kơ jih klei anăn. Ơ Cộng sản Việt Nam, hmei amâo mâo mluk ôh. Hmei amâo mâo mluk ôh. Wa Rahlan Ngôl amâo mluk ôh. Y San amâo mluk ôh. Y Pher Drê amâo mluk ôh. Y Kuñ Ƀuôn Dap amâo mluk ôh leh. Wăt kâo kăn mluk rei. Ih thâo mơh kâo nao mŭt trường Đại học Tây Nguyên mơ̆ng thŭn 1997. Kâo nao trường Đại học Tây Nguyên, kâo hriăm y khoa trường Đại học Tây Nguyên. Hmei amâo mâo mluk ôh. Yua ngă, kơ jih klei anăn, ih mưč snăk, ih lač phung hmei kiă ih mâo čiăng ngă tổng thống. Không có đâu. Snăn kâo čiăng lač klei anăn, bi kdrêč tal dua ih lač ngă phó tổng thống, hlei pô anăn jing msĕ si Y San Rô. Ih mưč mač djuê ana hmei, găp djuê hmei amâo mâo ôh cộng sản. Hmei amâo mâo mluk ôh. Y San Rô ñu knhâo, ñu thâo, ñu ƀuh dŏ ih ngă, dŏ ih ktư̆ juă, plah mă lăn ala êa djuh hmei, snăn ñu brei djuê ana hmei, ñu mtă mtăn brei đuĕ kbưi mơ̆ng Yuăn đăo mdê, msĕ si thŭn 2001. Jih klei anăn. Amâo mâo čiăng nao mŭt hŏng ih Yuăn ôh, ih ktư̆ juă, ih ngă jhat ƀai, ih plah mă lăn ala êa djuh hmei. Jih leh, snăn ih čŭp msĕ si ti Gia Lai si ngă. Công ty Hoàng Anh Gia Lai, ti Gia Lai dih, công ty cao su, công ty dŏ bò sữa, ih mă jih lăn. Dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai, hlŏng truh kơ Campuchia, hlŏng giáp biên giới Lào. Amâo mâo lăn ôh anak Đêga ala dơ̆ng mơ̆ng čiăng hmei. Snăn msĕ si Y San ñu ƀuh, leh djuê ana hmei ñu ƀuh. Ñu čăm êdeh mŭk, čăm êdeh čuk là có lý. Ñu pia, ih plah mă lăn ala êa djuh hmei. Hmei có quyền tự vệ chính đáng, čăm tŭ, čuh tŭ, biêng tŭ mơh. Yua ih nao čuk lăn hmei, ih nao plah mă, ih nao mă. Si ngă, ih lač hmei mluk. Hmei ƀuh kơ klei ih ktư̆ juă. Hmei jhŏng đứng lên, Yuăn lač đấu tranh. Hmei đòi công bằng vì công lý, ih lač hmei mluk, amâo mâo. Msĕ si ih lač kơ Y Pher Drê msĕ mơh. Y Pher Drê, ih lač rêu rao đầu làng cuối xóm, mtô brei hriăm luật nhân quyền. Y Pher Drê ih lač čiăng ngă tỉnh trưởng. Dŏ anăn amra djŏ sĭt. Brei ih thâo, hmei dôk hriăm luật dŏ nhân quyền, dŏ dân sự, hmei mtô ƀuôn sang hmei, hmei mtô djuê ana hmei, hmei brei đuĕ kbưi mơ̆ng ih kyua kơ klei ih ngă jhat ƀai. Hmei brei djuê ana hmei, găp djuê hmei ƀuh mnêč ih ngă leh jhŏng bi kdơ̆ng wĭt hŏng ih. Msĕ si ară anei hmei yêu cầu djuê ana hmei đăo khuăl êngiê jĭn amâo brei nao hŏng Yuăn klin ih ôh. Kyua Yuăn klin ih bi rai, Yuăn klin ih bi mdjiê. Phung đăo dŏ Tin Lành truyền giảng, phúc âm ih bi mŭt snăk, ñu amâo čiăng nao hŏng ih ôh. Yua ya ngă hmei čiăng êngiê khuăl hjăn. Hmei amâo čiăng kkuh mpŭ kơ ih ôh, kyua ih plah mă lăn ala êa djuh hmei. Ih bi mdjiê djuê ana hmei msĕ si Siu Xuân, msĕ si Y Kông Đức, leh anăn Y Ku Kđul lu snăk mnuih mkăn đa đa. Snăn hmei brei djuê ana hmei đuĕ mdê, đăo hjăn. Leh anăn ih ngă jhat, hmei ktŭng kbŭt čar gŭm nao dlăng kơ klei ih ngă jhat snăn Cộng sản Việt Nam ah. Hmei amâo mluk ôh, hmei hriăm nhân quyền, hmei amâo čiăng ih ktư̆ juă ôh. Msĕ snăn. Y Pher Drê leh jih jang hmei kâo lu snăk. Snăn ti kâo tuôm hưn lu blư̆, ti ala čar Việt Nam ih ƀĕ kơ 80 boh sang Aê Diê. Ñu mŭt mbĭt hŏng hmei. Snăn ơ Cộng sản Việt Nam, ih amâo mâo thâo ôh. Ih gơ̆ mluk, hmei amâo mluk ôh. Kâo lač kơ ih snăn yơh, Cộng sản Việt Nam, ih mưč mač hmei. Hmei amâo mluk ôh. Ƀiădah ka truh mmông ih kăp dlăng leh truh mmông ih thâo yơh. Snăn kâo tuôm hưn lu blư̆. Snăn ih ngă jhat ƀai kơ djuê ana hmei, ih plah mă lăn ala êa djuh hmei. Ih lač kơ hmei mluk, si ngă, leh anăn ih kăm ghă klei đăo kơ hmei. Ih lač hlăm tŭt 18, êngiê brei klei đăo. Amâo dưi kăm ghă ôh. Sa čô amâodah sa boh lăn čar kâo tuôm lač lu blư̆. Amâo mâo hlăm hră anăn ih lač ôh. Guôn mục sư, guôn phung đại học, cao học, dưi ngă mục sư, dưi hriăm klei Aê Diê blŭ, ñu ih chấp nhận, msĕ si ñu pia mục sư thực thụ, mục sư chính thức. Ƀiădah anôk anăn jing amâo djŏ ôh. Kyua hlăm atŭt 18 ih amâo lač dŏ anăn ôh. Ƀiădah ară anei ih kăm khă. Snăn jing klei soh ih hŏng kbŭt čar gŭm. Jing ñu đĭ hriê kơ prŏng. Snăn ti anăp anei, ti mlan 8 anei hĭn, snăn kbŭt čar gŭm lŏ nao dơ̆ng, kâo tuôm hưn, tuôm lač leh. Msĕ si đại sứ Anh tại Liên Hiệp Quốc nao ti ala dap kngư, yua kơ klei ih ngă jhat kơ phung đăo, yua kơ klei ih đŭ hŏng prăk truh kơ 4 triệu. Snăn găp anei jih pul kơ jih klei anăn. Yuăn klin Việt Nam dôk ktư̆ juă, dôk plah mă lăn ala, dôk ngă jhat ƀai, dôk mưč mač kơ drei, mưč snăk ưn jih klei anăn. Snăn ih mưč, ih lač hmei amâo mâo bruă ôh. Ih lač hmei msĕ si ih mưč aê Kơk ñu djiê. Dŏ aê Kơk djiê, anăn jing ih bi mdjiê ñu. Êlâo kơ ñu djiê ih hưn leh. Êđê Duê, asei ka djiê mă giê mkă, asei ka djiê mă giê mdơ̆ng, sơ̆k mtâo ka ƀơ̆ng ih hưn êlâo leh. Snăn jing klei anăn kâo thâo. Ih lač giải phóng Đêga năm 2020, ƀiădah aê Kơk ka truh ôh jing thŭn 2020 djiê leh. Snăn jing Yuăn ih jŭm dar Washington leh, hmei thâo. Ƀiădah ti mmông ih srăng dlưh, leh anăn srăng rai, mmông anăn ih srăng thâo. Ih ka dưi mưč hmei mluk ôh, hmei amâo mâo mluk ôh. Snăn ơ Cộng sản Việt Nam. Lu snăk klei jhat ƀai ih, klei ih dôk ktư̆ juă hmei, klei ih mưč mač hmei. Msĕ snăn. Ƀiădah ih lač hmei mluk, hmei dưi ktŭng kbŭt čar gŭm nao hmei, ih thâo mơh. Tơdah hmei mluk, sĭt nik kbŭt čar gŭm amâo nao hmei ôh. Ih ƀuh thŭn 2001, 2004 si ngă. Trại ti Mondulkiri, ti Ratanakiri si ngă, kbŭt čar gŭm nao mbĭt hŏng hmei. Si ngă ñu dưm trại Mondulkiri, trại Ratanakiri, kâo êmuh ih ơ Cộng sản Việt Nam. Snăn jing dŏ anăn ih thâo. Kâo dôk hriăm trường Đại học Tây Nguyên jing năm thứ tư kâo dôk ti Tây Nguyên. Snăn jing kâo ƀuh. Hlăm klei anăn si ngă. Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu yêu cầu sinh viên Việt Nam nao biểu tình ti văn phòng làm việc của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Hai văn phòng, một là Ratanakiri, là biên giới dŏ Gia Lai với Campuchia. Hai là Mondulkiri, tỉnh Đắk Lắk với lại tỉnh Mondulkiri của Campuchia. Brei nao ur krao, brei sinh viên nao ti anôk dhŏ mă bruă kbŭt čar gŭm leh brei phung tị nạn wĭt. Snăn ih čiăng, čăm jih ƀan anăn, ktŭng ba wĭt mnuih. Ƀiădah sĭt nik jih kơ klei anăn bi hriăm leh họp kín kâo thâo. Yua ya ngă, kbŭt čar gŭm tơdah ih mă wĭt 1000 čô anăn, jing kbŭt čar gŭm amâo hlăp hŏng ih ôh. Ih thâo, kbŭt čar gŭm srăng ngă ti Hà Nội, leh anăn ti Sài Gòn. Snăn jak lui 1000 čô anăn, leh anăn đăm brei ñu ngă ôh ih lač. Snăn jing dŏ kŭ lừa kbŭt čar gŭm msĕ si ki môi. Dôk ti čar ih, dôk ti lăn ih, ƀiădah ih amâo jhŏng ngă ôh. Ih ƀuh mơh, tơdah ih ngă, arăng ngă mtam yơh. Ih ƀuh msĕ si ti 54 arăng không kích ti Belgrade, snăn mơh anei không khác gì, ih thâo êlâo leh. Snăn găp anei jih pul, hmei amâo mâo mluk ôh, ih lač hmei mluk. Hmei amâo mâo mgu ôh, chính cộng sản ih ktư̆ juă hmei, chính cộng sản ih mluk. Ka truh mmông. Jing bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng hmei mơĭt kơ grăp hruê kơ kbŭt čar gŭm, snăn arăng bi klin. Msĕ si kâo lač dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng truh kơ ară anei. Điển hình mrâo anei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2018 hlŏng truh kơ ară anei hĭn ih ƀuh kơ ih tuh bản báo cáo. Phung hmei čih mơĭt kơ kbŭt čar gŭm. Jih jang bằng chứng ñu pia cơ sở pháp lý rõ ràng, snăn kbŭt čar gŭm mă bruă Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo toàn cầu tháng 6, 28 tháng 6 2022. Jing msĕ si ñu pia danh dự Việt Nam trên trường quốc tế đã hạ bậc thứ ba hạ xuống, tụt xuống. Snăn brei ih thâo, ơ Cộng sản Việt Nam, hmei amâo mâo msĕ si ih lač ôh. Dân tộc Êđê Jarai không phải ngu đâu. Snăn, jih klei anăn, brei ih kăp dlăng. Ñu diễn biến từng ngày từng giờ, leh anăn si srăng truh, klei truh kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei. Brei jih jang phung drei kăp dlăng, ơ găp ni jih pul. Snăn tinei mmông jih leh, lŏ kâo mjơm dei, kâo bi mni lač jăk lu. Hmăng hmưi diih kăp lŏ đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan.